Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahil fattahil alim, alladzi arsyada man istafahu min ibadihi lit ta'allumi wa ta'lim, wa ja'alal ilma sababan najati wal fawzi bizulfa indal malikil azim. Wassalatu wassalamu ala man arsalahu Allahu hadiyan ala siratal mustaqim, wa ala alihi wa sahbihi al faizin min suhbatihi wa ittiba'ihi bil khuludi fi daril baqa'i wan na'im. Alhamdulillah, di malam hari ini kita bisa kembali melanjutkan pengajian kita bersama kitab Nailur Raja bi Syarhi Safinatin Najah. Kita masih dalam pembahasan salat. Di pertemuan sebelumnya kita sudah membahas tentang apa saja sunnah-sunnah ab'ad. Sunnah ab'ad itu yaitu ada tujuh kemarin: tasyahud awal, duduknya, salawat kepada Nabi, dan salawat kepada keluarga Nabi di tasyahud akhir, kunut, berdiri waktu kunut, membaca salawat kepada Nabi dan keluarga Nabi waktu kunut itu. Nah, selanjutnya adalah faslun tabtulus salatu bi arba'a asyrata khaslatan. Faslun, bab hanyar ini tentang tabtulus salatu bi arba'ata asyara khaslatan. Batal sembahyang itu karena arba'ata asyrata. Ada 14 macam, 14 macam yang membuat sembahyang itu batal. Artinya, ketika tegawi salah satu ini, maka sembahyangnya putus, batal, baasa pulang. Nah, tapi di antara semuanya ini memang batal. Tapi imbah batal tu maapa pulang? Nah, tergantung batalnya nang kaya apa. Al muradu bil ibtali huna ma yashmalu man'ul in'iqad. Jadi yang dimaksud batal dalam pembahasan sembahyang ini adalah yang maulah sembahyang kada sah. Jadi misalnya ada salah satu pembatal salat ini tegawi atau ada kaya itu, maka sembahyangnya ditarusakan jadi kada sah. Nah, itu. Wal ma'na anna salata fardan kanat aw naflan tafsudu bi husuli wahidatin min arba'a asyrata khaslatan asna'aha. Jadi sembahyang fardu ataupun sembahyang sunat, bila ada salah satu daripada ini, pembatal sembahyang ini, maka apa? Batal sembahyangnya. Wala tan'aqidu in qaranat ibtida'aha. Bilanya mulai awal pembatal sembahyang ini digawi, maka kada sah itu. Wa kas salati fi dzalika sajdata at-tilawati wa syukri wa salatil janazati. Nah, dan 14 macam ini juga berlaku untuk selain sembahyang. Apa? Sujud tilawah, sujud syukur, dan sembahyang jenazah. Nah, ini hukumnya mirip kaya sembahyang biasa, maksudnya sembahyang wajib atau sembahyang sunat. Sujud tilawah, sujud syukur, lawan sembahyang jenazah. Jadi dalam mazhab Syafi'i, sujud syukur itu bodoh itu. Bodoh. Karena hukumnya sama kaya sembahyang. Jadi yang kada bodoh itu berapa ya? Amunnya kada bodoh, itu lain disebut sujud syukur. Nah, itu banar ai. Sujud banaran. Ini dalam mazhab Syafi'i lah. Dalam mazhab Syafi'i. Nah, kada tahu di mazhab lain. Oh, kada mencek nah di mazhab lain. Bisa jadi, apa ngarannya nih? Beda hukumnya. Sama kaya sembahyang jenazah tuh. Sembahyang jenazah itu kan wajib wudu. Cuma ada yang memadahakan, tahulah kuat kah atau kada pendapatnya. Kada apa-apa kada wudu. Nah, cuma kada tahu. Cuma dalam mazhab Syafi'i ini, di sini, kitab sini, sujud tilawah, sujud syukur, lawan sembahyang jenazah ini wudu. Amun urang kada bawudu, ya mungkin ada pendapat lain atau apa kah tuh. Cuma yang jelas, kalau nya di sini dipadahakan untuk berwudu. Sudah. Nah, lalu yang pertama daripada pembatal salat adalah hadas. Al-ma'na anna salata tabtulu bil hadasi asghari au akbar, asghara au akbara, walau sahwan, walau min faqidit tahurain au daimil hadas ghairi hadasi ad-daim. Wa hadhihi hiya al-khislatul ula minal khisalil lati tabtulu biha as-shalah. Yang pertama adalah berhadas, baik hadas kecil maupun hadas besar. Ini batal sembahyangnya. Nah, kenapa jadi batal sembahyangnya? Karena ini berhubungan dengan syarat sebelum menggawi sembahyang, yaitu suci dari hadas. Jadi bilanya ada orang berhadas waktu sembahyang, itu karena di awal harus apa? Harus suci. Jadi syarat sembahyang itu harus suci. Suci dari apa? Dari hadas. Jadi bilanya berhadas, batal sembahyangnya. Ini tergantung hadasnya. Asghar, hadas kecil, takantut, takamih, tabahera, tu bawudu ja berarti. Ai, takamih tu pang jar tabahera, kaya apa, bawudu ja lah. Bawudu aja jua. Cuma misalnya bajunya kana najis, beganti. Bebasuh tu berarti. Jadi misalnya ada takamih, bebasuh bakamih, bajunya diganti atau bajunya dibasuh, selawarnya itu dibasuh. Dibasuh tu kan sekadar najisnya aja kaytu. Misalnya kadada baju salinan atau dikamihi, karena kan ada bakamih, batal jua lah, iya. Tinggal dibasuh yang bakasnya tadi bilanya kadada salinan. Mbah tu hanyar bawudu kaytu. Jadi bilanya ada orang mbahyang menahani kamih, misalnya takamih sedikit, batal sembahyangnya lah, batal. Bawudu ja cukup lah, kada cukup. Babasuh bakamih dulu. Amun takantut pang, nah amun takantut kawa langsung bawudu. Sembahyang perut, nah langsung ja tu bawudu, babulik pulang, kawa ja. Hadas besar, nah ini aneh pang, jarang pang ada kejadian. Cuma lah kisah kawan pang lah, kisah kawan. Di wadah kita kayaknya kisah ni kada mungkin pang ada. Jadi pian bilanya di Jakarta itu, Jakarta itu angkutan umum tu hibak banar. Bis, yang nya bis tu kan macam-macam bentuknya. Amun yang level tinggi, yang terlarang, bis yang kota tuh ngarannya Transjakarta. Jalurnya khusus. Nah, tapi yang bis temurah, yang murah-murah itu. Dulu tahun 2000-an tuh masih 2000-an. Itu ngarannya Kopaja, yang kursinya tuh kaya kursi stadion bahari. Ya karas nah. Mesin kayaknya motor bisnya tuh anu pang, tahun 80-an pang, jadi tuha banar. Sedan buruk masih kalah buruk lawan itu, guyang-guyang. Itu hibak jua sama karena murah. Kereta api sama hibak jua. Ada aja kawan, kawan keluar maninya pas dikajal-kajal tuh. Anu apa kah tuh? Nah, memang jarang pang yang kaya itu, tapi ada. Yang sembahyang nih pang keluar, maunya berhadas besar mungkin lah. Iya, kada tahu pang, cuma yang jelas bilanya berhadas besar wajib mandi. Jadi sembahyangnya batal, kaya apa supaya kawa sembahyang pulang? Mandi dulu, hanyar bebulik pulang. Walau sahwan, walaupun kada ingat, sembahyang takantut tapi kada ingat, kada sengaja, batal lah, ya tetap batal. Ini kadada hubungannya sengaja ataupun kada sengaja. Bilanya berhadas, batal. Hadas ini di dalam awak kata. Beda lawan najis. Najis itu di luar awak. Baju nih, tapi apa ngarannya nih? Sejadah. Tapi hadas yang di awak kita. Itu berhadas pertama. Bilanya, nah, orangnya ini ada penyakit, itu hukumnya berbeda. Kaya apa gerang? Jadi dalam fikih itu ada urang ngarannya salisil baul, bakamih kada tiis, dan yang mirip-mirip kaya itu. Apa mirip-mirip? Perempuan yang istihadah. Istihadah itu inya keluar darah tapi di luar standar keluar darah binian. Jadi batasnya binian itu ya 15 hari paling banyak. Bilanya 17 hari keluar darah, nah labihannya itu kada dianggap haid, tapi itu ngarannya darah istihadah. Tetap wajib sembahyang. Kaya apa keluar darah? Nah ini. Jadi misalnya urang lakian dulu. Bakamih kada tiis. Kaya apa inya sembahyang, kawa lah? Nah ini kondisinya khusus, salisil baul. Jadi orang nang kaya ini sembahyang, ini yang setipe sama lah, yang di rumah sakit model kaya ini ya jua tuh berarti. Pas azan hanyar tuh beraktivitas. Jadi kada boleh sebelum azan. Maksudnya kaya apa? Jadi orang yang bakamih kada tiis itu, tek, banu titik gitu. Pas azan, azan ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, hanyar babasuh bakamih. Imbah tuntung babasuh bakamih, misalnya dikapasi kah, ditutupi kah, atau bapopok, terserah ja. Dikapasi atau kayapa. Jadi babasuh bakamih, babasuh, lalu entah dipopoki atau dikapasi, terserah ja. Itu baudu, sembahyang. Nah. Ini bilanya inya sembahyang masih titik, itu ma'fun anhu, dimaafkan. Cuma caranya nang kaya itu, masuk azan hanyar aktivitas toharoh, hanyar sembahyang. Urang nang kaya ini, apa ngarannya nih? Hukumnya khusus, jadi kada kawa disamakan. Nah, amun di rumah sakit pang yang model kaya ini, iya jua lah, iya jua. Ada orang misalnya di rumah sakit garing, anu, BAB, BAB atau bakamihnya kada lancar tu nah, atau kada terkendali, bakamih behera kada sadar sidin. Kaya apa caranya? Sama tuh kaya itu jua tuh berarti. Pas azan hanyar mulai aktivitas. Berapa kali wudunya tuh, berapa kali salat? Satu aja. Wudunya kah? Wudunya sekali ja. Nggih. Kenapa jar sekali jar? Maka wudu tahan kawa gasan seharian. Masalahnya adalah, masalahnya sidin itu bisa titikan, ngarannya ja salisil baul, bakamih kada tiis. Tuntung sembahyang atau pas lagi sembahyang bisa titikan. Inggih. Karena ada kemungkinan bisa jadi imbah, kada imbah baudu pang. Baudu, kada, sudah babasuh kamih, dikapasi atau bapopok, takbir Allahu Akbar, ruku Allahu Akbar, titik bakamih. Kaya apa? Tarus ja. Yang titik tadi kan aturannya batal. Tapi ini karena kondisinya darurat jadi kada batal itu. Baudu pulang lah, kada, tarus ja dah tuntung. Habis basah pulang. Normalnya wudu ini tapakai seharian amun kada batal kawa. Cuma ini karena kondisi darurat, jadi ya dimaafkan. Wudunya khusus pas masuk sembahyang aja. Kondisi khusus. Ini kemungkinan bilanya urang garing pang. Urang ini kada mesti nang kaya ini lah. Pokoknya bilanya bermasalah lawan buang air, kaya itu jua. Jadi pas jam sembahyangnya aja. Jadi dilihati. Nah, binian istihadah pang sama lah, sama. Istihadah ini kan darah yang keluar di luar kebiasaan, sudah kada normal lagi. Kan maksimalnya tuh 15 hari, 17 hari itu keluar, masih keluar. Nah, caranya sama. Masuk waktu, Softex beganti, dibasuh dulu, pasang pulang Softex, beudu, langsung sembahyang. Pas sembahyang tuh keluar darah kah, kaya apa kah? Kada apa-apa lagi dah. Ini yang darah istihadah. Kaya apa memastiakannya? memang memastiakannya kada ngalih bilanya lewat daripada 15 hari. Nah, cuma wahini idealnya memang betakun, betakun ke barang aja, puskesmas kah, ke bidan kah, memastii itu nah. Istihadah. Karenanya kaya ini, itu harinya jelas lah, harinya jelas. Urang imbah keguguran, urang imbah keguguran. Kan bilanya urang imbah beranak, keluar darah, jelas itu darah nifas, jelas dah. Tapi imbah keguguran, itu urang keluar darah jua dah. Darah apa itu kaya itu? Kaya apa hukumnya? Nah, nang tahu tu kaya apa gerang? Kita nang lain urang medis, kada tapi kada kawa jua meminandui. Nya darah itu lain-lain warnanya. Jadi apa ngarannya nih? Ulama nih memberikan rumusan standar amun urang tu nah bujuran alim. Ada dua macam paling kada yang menguasai selain bab lain lah. Apa itu? Yang pertama faraid, yang kedua babul haid. Jadi ulama tu nah mengarang kitab fikih, dasar bujur alim, sidin menguasai selain nang sembahyang, puasa itu, faraid lawan babul haid. Datu Kalampayan tu menulis kitab tentang babul haid khusus, khusus karena ini salah satu patokan ukuran ulama. Bilanya ulama tu nah harat banar masalah haid, nah tu alim banar dah. Jarang ada nang, karena haid ini kita memandang iya darah luar biasa, sekalinya ada ukurannya, ada nang daras, ada nang kada, ada warnanya hitam pekat, ada nang pina tarang, karena belum lagi keputihan, jadi banyak bab-babnya. Nah, urang imbah keguguran, imbah keguguran tu ada darahnya, ada darahnya kaya itu. Nah, ini dipastiakan dari mana kita tahu? Batakun lawan bebuhan kesehatan, terutama bidan. Darah haid kah atau darah istihadah kah? Atau darah nifas kah? Maksud darah nifas tu anu, darah yang keluar kaya imbah rahim bersih tu nah. Nah, darah haid ini jar. Walaupun lain haid pang kira-kira. Oh, berarti kada wajib sembahyang. Oh, darah istihadah pang kayanya nih. Kan itu. Inilah yang hadas untuk sembahyang. Jadi dalam kondisi khusus. Amun anu pang jar, urangnya pangantutan. Takantut, takantut. Sama lah nang kaya itu, sama penyakit jua tu berarti. Nang urang nang kaya ini kada kawa tu berarti bejamaahnya sementara. Bejamaah tu paling lihormatil jamaah aja, asal bejamaah aja. Cuma hukum sah atau kadanya ini belain hukumnya, khusus. Itu yang pertama, pembatal sembahyang yang pertama. Lalu yang kedua, wa bi wuqu'in najasati in lam tulqa halan min ghairi hamlin. Anna salata tabtulu aidan bi hudutsin najasati ghairil ma'fuwi anha ala badanil musalli au saubihi in lam yunahhiha qabla mudiyyi aqallit tuma'ninah. Jadi pembatal sembahyang kedua adalah keguguran najis atau ada najis. Nang najisnya kada langsung dijauhakan. Nah, gugurnya ke mana? Jadi najisnya yang tidak dimaafkan. Gugurnya ke awak atau ke pakaian. Pakaian kita ni paling kada ada tiga. Nih, kupiah, pakaian atas, gasan kepala, baju, lawan bawahan, tapih. Amun gamis pang, sebutingnya tuh segamisan tuh berarti. Ini baju. Ini tiga berarti lah. Kupiah, baju, tapih. Bilanya gamis tuh, gamis, kupiah. Nah, itu dua. Bila gugur najis di pakaian atau di awak dan kada langsung dijauhakan, sembahyangnya batal. Tapi bilanya kawa langsung, kada jadi batal. Ukurannya apa gerang? Ukurannya qabla mudhiyyi aqallit tuma'ninah. Ukurannya sekadar tuma'ninah. Maksudnya kayak apa? Kan ukuran tuma'ninah tuh subhanallah tuh paling kada dikit banar. Jadi misalnya gugur teh cacak sini, teh cacak karing mang. Bismillahirrahmanirrahim. Pak gugur, melihat langsung buang. Kada batal. Karing. Bilanya basah pang, amun basah tuh kada kawa kaya itu. Kenapa? Karena basah tuh nya ada berikit. Nah, itu banar aja. Tahi cacak karing mungkin, tahi burung karing mungkin. Bilanya kita sembahyang, kada ingat ngaran masjidnya nah. Pokoknya Masjid Raya Banjarbaru yang di Jalan Trikora tuh nah. Itu bubungannya kan tinggi. Nah, tuh ada burungnya. Nah, tuh ada tahi burung tuh ke bawah. Bisa jadi nang karing lah gugur lah. Bisa. Karena kalau lawas di atas dah gugur tahinya kita lagi sembahyang. Tak ada. Langsung buang ini. Nah, batal lah sembahyangnya. Kada jadi. Asal langsung. Nah, langsung. Tapi bilanya tuh tahi nah. Nah, batal. Dilihati dulu. Nah, batal. Tapi bilanya langsung ja kada batal. Iya. Imam pas sujud ada di batis, kita mau melihat. Bagusnya kaya apa? Menagur kan kada mungkin. Amun sebagai makmum dan tahu mufarakah itu. Cuma kaya ini nah, sepengetahuan ulun. Kita tuh kada wajib banar jua madahi urang. Ya, nah, jadi amun memadahi bagus lah, bagus pang sebujurannya. Cuma amun kada memadahi, kada jua ulama yang menyuruh kaya itu. Bahkan kaya ini nah, kita puasa, urang makan sunnah ditagur, sunnah. Jadi mun biarakan, lihatakan ja inya sampai kanyang, kada berdosa sebujurannya. Ini urang ini dasar pemuasa, urangnya baik. Nya makan karena kada ingat. Ini beda kasusnya, nya kada pemuasa lalu makan, itu dasar menampakkan kemungkaran kaytu. Beda kasusnya. Ininya urangnya soleh aja, pemuasa aja urangnya, menyembahyang kaytu. Lalu tiba-tiba makan, menagurnya hukumnya sunnah tuh. Nah, tangannya aja sampai inya kanyang jar. Kayaknya kada nginum ngalih. Nah, sunnah aja kaytu. Kada berdosa. Tapi bilanya yang urang kada pemuasa, inya makan tangah jalan, itu ada kemungkinan inya kaya menampakkan, wah kada puasa nah, kada apa-apa. Wajib tuh lain pulang. Kan maka sama jar makan. Sama kaya tadi, apa ngarannya nih, ada najis. Bagusnya kaya apa kita makmum mun melihat? Mufarakah aja. Misalnya kaya ini. Karena kita melihat, kita mufarakah kaytu. Makmumnya nang di belakang kada tahu, sah aja lah sembahyangnya, sah aja. Atau kaya ini, imamnya benajis nih, tahi cacak. Maka masjidnya kada belawang pulang. Masjidnya tuh nah kada belawang, jadi kada kawa anu keluar minta ganti makmum kaytu. Duduk ngalih, kaya apa? Bini apa aja imamnya sampai salam. Sah lah makmumnya, sah aja. Makmumnya tuh nah kada tahu. Sah. Bahkan imamnya kada bewudu, imamnya kada bewudu. Imamnya kada bewudu. Makmumnya sah lah, sah aja. Asal imamnya sembahyangnya bujur, maksudnya dilihati dari jauh bujur aja, kada pina lain tuh nah. Misalnya kaya sembahyang magrib, bebacaan kaya biasa, rakaat pertama kedua nyaring haja kaytu. Sampai salam, makmumnya sah aja lah, sah aja. Imam aja berdosa. Berdosa karena apa? Sembahyang kada bewudu. Jadi haram hukumnya sembahyang kada bewudu. Tapi makmum tetap sah. Tapi lah ada tahi cacak tadi, kan yang melihat itu bisa urang-urangnya. Ada nang khusyuk banarnya kada melihat imam, bepokok mendengaran suara aja. Kada tahunya, kada apa-apa ya. Kada ada masalah itu. Tapi bilanya kita melihat, mufarakah aja, nah dah ada. Mufarakah aja. Cara apa itu kalau nagur? Pun? Apanya? Misalnya kita tagur tuh nah, dengan cara dibatalakan lah sembahyangnya. Kayak apa tuh? Anu kan di barisan ada cakap ya. Kita nih anu handak managur tuh dengan dibatalakan lah salatnya tuh kayak apa? Amun di kitab tuh. Sebaiknya tuh kayak apa itu sebaiknya? Muparakat ini buat baik-baik lah. Amun, ya, jadi amunnya di kitab kadada lah, amun masalah yang kayak ini kadada anunya. Kan menagur itu yang jalur resminya subhanallah, kadada nang lain. Kalau menagur itu kadada lah, menagur. Kadada. Kotoran di batis tadi kadada. Kadada menagur yang kan menagur salah kan kayak ini, imamnya tetambah rukun, menambah rakaat, itu kan batal. Wajib lagi tetagur, wajib. Cara menagurnya subhanallah. Kayak itu ada. Tapi imam ini nah baju benajis. Adalah cara menagurnya? Kadada. Subhanallah aja kita. Kadada anu item, kadada tetamu di kitab yang bila baju imam benajis ditagur pakai subhanallah, kadada kayak itu. Kadada. Kadada tetamu. Lalu kayak apa pang jar? Nah, berarti pertama pilihan individu mufaraqah itu jelas dah. Lalu yang kedua, memang bagusnya tuntung hanyar padahi imamnya kaitu. Memadahi imamnya tuh kadada jua ya perlu pengumuman. Penting imamnya tahu kaitu. Imamnya meulangi, kada memadahi jamaah, sah aja tuh. Nih, tadi anu, pian benajis batis, meulang sidin, kada memadahi jamaah lain, sah aja. Kan yang penting sembahyangnya sah. Termasuk, maka pian tadi anu, belum bewudu lagi. Hila aja sidin. Oh, belum bewudu lagi. Sah aja lah jamaah tuh. Sah aja soalnya. Jamaahnya sah aja. Bahkan belum mandi wajib pun sah aja yang jamaahnya. Kenapa gerang jar? Kenapa bisa kayak itu? Karena benajis ini dianggap kesalahan yang kada tapi kawa dilihati. Kalau yang tetambah rakaat itu kelihatan. Bacaan salah kelihatan. Apalagi misalnya kada tahiyat awal kelihatan. Tapi amun benajis itu kada kawa. Makanya kayak dimaapakan aja tuh. Kada terlalu berat. Bahkan di Fathul Muin, tapi ulun kada makai ini pang ai. Ada memadahkan bahkan makmum tahu imam kada bewudu pun sah. Di Fathul Muin ada memadahkan kayak itu. Tahu imamnya kada wudu, imamnya bepadah pulang. Ada memadahkan itu saja. Cuma kada mengambil nang ini pang. Tapi bilanya yang selama imamnya kada bepadah, selama kada ada yang tahu, itu sah aja. Sah aja jamaahnya kan. Jadi memang imam lawan makmum nih harus sama-sama tahu, paling kada yang dasar-dasarnya. Imam tesalah santai aja kaitu, makmumnya tesalah santai aja kaitu. Bilanya yang kada tahu tuh ya tetinggal tasyahud awal, behimat menagur subhanallah. Kan bilanya tetinggal tasyahud awal, imam kada ingat tasyahud awal, langsung berdiri, makmum kayapa? Wajib meumpati. Di akhir imamnya nih kada ingat jua sujud sahwi, makmum pang, makmum sujud sahwi lah jar, meumpati imam jua kaitu, meumpati imam kan. Nah, karena ini hukumnya sunnah, hukumnya sunnah. Ini yang najis tadi, najis. Jadi hadas, najis ini berhubungan lawan syarat sebelum sembahyang, ngarannya syarat sah, syarat sah sembahyang. Tuh. Lalu yang ketiga, sampat lagi sebuting nah. Wankisyaful aurati in lam tastur halan. Ini jarang jua kejadiannya. Tapi mirip lawan kejatuhan najis tadi. Al makna anna salata tabtulu aidan min kisyafi syai'in mimma yajibu satruhu li sihhatiha in lam yastur qabla mudiyyi aqalli tuma'ninati fima idza tayyara rihu as-sitra fa in tayyaraha ghairahu darra wa in lam sataraha halan. Jadi tabuka aurat hukumnya apa? batal sembahyang. Tebuka aurat batal sembahyang. Cuma bilanya tebuka aurat langsung ditutup, batal lah sembahyangnya? Kada jadi. Amun di sini contohnya ditiup angin, batapih kada beselawar dalam, sakalinya kana kipas angin, taangkat nah, langsung ditutupi, pas taangkat langsung tutupi, batal lah sembahyangnya? Kada jadi. Bebinian pang jar, bebinian mungkin ni pang, bebinian bamukena, napa ngarannya nih, pina mempas bawahannya tu nah, bakaos batis kada, sakalinya pas entah kakanakan kah atau tekipik tebuka, langsung tutup pulang, kada jadi batal. Bebinian ada rambut, entah kayapa jadi ada rambut takaluar, takaluar, sadar, takaluar, langsung tutup buat pulang, nah kada jadi batal. Ini jadi najis, tebuka aurat itu sama anunya, formatnya. Bilanya keguguran najis atau tebuka aurat selama kada lawas atau minimal itu kada melewati batas tumakninah, kada batal. Langsung ja ada najis, najis, langsung kada jadi batal. Syaratnya kalau najis tadi apa? Karing. Karing. Ini kemungkinan lah tahi cacak, tahi burung tuh mungkin. Tahi kucing kada mungkin. Nah, bangkai. Ya. Amun cacak pang bangkai kayapa jar? Asal bangkainya karing. Karing tuh kada rupui itu nah. Kada jadi bubuk. Cacak tuh kan kada berdarah. Langsung ambil. Kan selama kada tiga kali berturut-turut kada batal jua. Masuk ke kantong batal aja. Asal laju ja. Tok, kocok. Langsung buang. Kada batal. Ayo tiga kali lah. Satu, dua. Kada batal. Nya bilanya yang cepat ja dihitung sekali kaya. Nah tuh kaya sekali ja. Nah dua kali. Ini nah. Nah tuh sekali ja. Sama kaya cacak gugur. Langsung kada batal lah kaya itu. Nah kaya itu ja nah kada batal. Nah batal. Bas. Ba anu aja. Najis kah atau kada nah tuh. Lalu yang selanjutnya wan nutqu biharfain au harfin mufhimin amdan. Selanjutnya pembatal sembahyang adalah berbicara. Minimal berbicaranya berapa huruf? Nah, ini insyaallah di pertemuan berikutnya. Minta halal minta ridha. Subhanallah bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah.